l'épée. Très fidèle à son roi, plus fidèle à l'honneur, Don Alonso Pérez de Guzman, gouverneur, des Taifa s'élève entre les villes fortes, fait sa ronde, exhortant les officiers des portes, surveillant les cuviers de bitume et de poids, parlant bas aux veilleurs et saluant les croix qu'on a peintes de sang païen sur les murailles. Vieux, mais dur, les cueilleurs bruns et balafrés d'entaille, on le cite parmi les plus fiers batailleurs. À Toulouse, à Figueres, à Saragosse, ailleurs, la mort et lui se sont regardés face à face. Si nombreux que l'on soit, quoi qu'on veuille ou qu'on fasse, on ne lui prendra pas la ville qu'il défend. Un soin le trouble, et là, lui vieillard, un enfant, suprême et frêle fleur de son arbre héraldique. C'est la seule faiblesse où son orgueil abdique. Il vécut sans amour, à sa tâche à donner. Mais le jour où naquit son fils, son cœur est né. Or l'enfant est malade, une âme éclose à peine. Vers la Sierra d'Arcos où la brise est plus saine, chétif, maigre tenir en l'étui d'un poignard, on l'a porté dans un village montagnard. De là naît le souci dont le vieillard s'attriste. Les morts sont venus, de nuit, à l'improviste. Peut-être ont-ils, troupeau forcené de démons, brûlé huttes et bourgs à travers bois et monts, égorgé les enfants sur le sein des nourrices. Et des pleurs par instant mouillent ses cicatrices. Tout à coup, au-delà du rempart, dans le camp, un héros vêtu d'or et l'air très arrogant faisait Crike, Don Jean de Castille, son maître. Les païens pour chef, ces chrétiens fourbes et traîtres. Je parlais à Pérez de Guzman, gouverneur. Celui-ci monte au mur. Que me veux-tu, Seigneur? Regarde, dit Don Jean. On voit luire une lame dans sa main droite et dans ses bras, comme une femme. Il élève un enfant qui se tord demi-nu et pleure. Cet enfant, Guzman l'a reconnu. Ça, dit l'autre, choisis. Livre ta ville ou tremble, car je frappe ton fils sous tes yeux. Que t'en semble, et qu'en dis-tu? Guzman répond, je dis, damné, quand même pour percer le cœur d'un nouveau-né, ta lame ne fut pas, lâche, assez bien trempée. Et du haut du rempart, il lui jette une épée.